Berani lo pecat pelajaran aja. Katanya lu gak takut sama bini, sama aja kayak kucing liat anjing lu. Pathetic. Kayaknya ini mesti dibantuin nih. Hani Robert, Hani Robert, please dong, help nih, Lea nih butuh pertolongan. Ada apa nih, Hani? Hani, help nih, helpin Leha. Leha itu mau cleaning-cleaning nih, home, oke? Makanya nggak bisa, Hani. Aku ada meeting sama teman aku. Ada bisnis penting nih. Boleh kan? Boleh, boleh aja. Tapi sebelumnya cleaning-cleaning home dulu ya. Suruh itu your friend waiting-waiting ya. Bikin nih home ngencling. Hah? Ya. Aku lagi ditunggu sama dia. Ya udah. Nih, cleaning nih sekarang mau pelor, mau pelor, mau pelor. Floor? Apa itu? Pel. Mop the floor, Hani. Mop the floor. Iya, yang lidahnya orang Indonesia siapa? Iya. Berangkat dulu. Ah, Boyka. Hey, Boyka. Ya, aku datang, ya. Tunggu gue aja ya. Ah, sebentar lagi sampai ya. Ya. Oke, ya, bye. Hai, kemocengnya enggak. Bener-bener itu bule. Disuruh cleaning-cleaning, malah ngerjain yang nggak penting-penting. I bleaching you. Huh? You jadi ngencling, ya. Liatin aja ya. Aduh, HP gue ketinggalan lagi. Mau bisa repot nih. Wow! Wow! Cuma gue belajar silat di Cimande. Halo? Halo? Robert? Robert? Orang ini bule. Oh, aku udah nungguin 2 jam, aduh pesan apa lagi nih? Tipikal banget nih, gue selalu dikerjain ya. Mau pesan apa lagi, Pak? Oh, kamu lagi. Gini aja deh mas, aku udah kenyang. Kayaknya teman aku nggak datang deh. Tapi kira-kira berapa ya harganya buat ini semua? Totalnya 200.000, Pak. Oh, gitu. Gini aja deh mas. Kalau dengar kata-kata aku, tolong anggukan kepala ya. Aduh. Oke gini, terima kasih banyak ya mas, gitu buat makanan yang sudah disediakan kepada aku. Aku boleh keluar tanpa bayar dan udah disetujui sama manajemen atas ya. Ya, asik. Pergi dulu, makasih ya mas. Pak, taksi pak, pak, berhenti, berhenti. Ini kafenya. Ya, terima kasih ya. Oke. Orang yang duduk di sini udah bayar belum? Waduh, Pak. Waktu dia tepuk tangan, saya nggak inget apa-apa, Pak. Iya, dia bilang sih nggak mau bayar, saya mengangguk aja, Pak. Waduh, Man. Kamu udah terkena hipnotis. Lihat aja. Kalau nanti ketemu, awas. Yaudah, sekarang urusin yang lain. Ayo. Permisi, Mas. Ya. Saya ada janjian sama teman saya. Mau ketemu di sini. Ini orangnya rambutnya bule, ada kumis dan jenggot, ada di sini. Jadi itu teman kamu? Ya, itu teman dekat saya, Pak. Kebetulan. Kebetulan aku. Kalau kamu tidak mau bayar, saya akan kunciin kamu di toilet sampai pingsan. Tapi saya nggak punya uang, Pak. Gimana kalau saya tinggal KTP saya? Asal kamu tahu ya, saya sudah bosen yang namanya dibayar dengan KTP. Nih. Emangnya saya mau gubernur harus ngumpulin KTP banyak-banyak. Enak. Gimana kalau saya bayar dengan kursus bahasa Inggris? Gratis! Guru bahasa Inggris yang bule, oh, mahal loh. Itulah. Gue nggak lulus SMA itu karena bahasa Inggris gue jelek. Makanya gue paling benci yang namanya bahasa Inggris. Asal lu tahu itu. Terus saya bayar pakai apaan dong? Pokoknya nggak bisa. Lu harus tetap bayar. Atau temen-temen lu bawa ke sini, suruh bayar. Cepetan lu! Dasar nyelaki bule. Nggak bisa diandelin. Nggak bisa bantuin bini. Dasar sekupit. Lu kan mau ikut kondangan kawinannya Bekti kan? Iya, ntar malam kan, Be. Ya sekarang gimana sih lu? Kok sekarang? Ya ampun, ini bener, Leha lupa. Habis Leha kebanyakan beberes sih seharian ini. Punya laki bule bukannya bantuin. Pergi nggak mikirin. Dasar bu. Emang tuh dasar. Yaudah deh, kalau begitu Leha sekarang dandan ya. Habis itu Babe beberes, nanti Leha kesini cakep deh. Oke? Cepetan deh. Kesini kesono kan macet. Bener-bener aja kotor. Kotor nih. Kotor, tebal banget kotorannya. Kotor juga. Juga lucu yang itu. Dia ngeliat tapi. Iya, kotor juga. Ini kotor. Songong lu. Loncat dulu. Maaf. Tak pikir pembantunya si Robin. Pantesan kok rasa-rasanya kena gitu, tapi gue hebat banget si Robin tuh udah kaya punya pembantu pakai jas. Mana aja lu. Datangnya gara-gara si Robert nih. Gue mau kondangan, malah suruh-suruh bantuin ngapel sama si Leha. Kondangan kemana, Teh? Kok aku udah diajak? Ya kondanganku masih Bekti setengah kita dulu. Si Bekti itu sebelah sini. Belah mana? Iya, belakang rumah. Waduh, belah sono no, si Bekti rumahnya. Oh iya, Bekti ini tukang ketoprak ya, nggak mungkin hajatan ya. Kok aku udah diundang ya, Be? Ya dia sih kenal lu. Tapi kondangannya nggak seberapa. Makanannya lu sikat seadanya. Astagfirullahaladzim, Be. Aku bukan kayak begitu. Aku nggak pernah namanya kondangan bayar 5.000 terus makannya banyak, bawa keponakan, bawa anak segala macam. Bukan aku gitu, Be. Fitnah aja. Aku nggak pernah kayak begitu. Jadi lu kondangannya udah gede-gedean dong. Nggak pernah kayak gitu, maksudnya nggak pernah bayar, langsung makan aja dateng. Mata lu. Ya sana. Gua mau buru-buru berangkat nih sama si Leha. Masih kotor gitu kok. Bekas kaki itu kotor. Awas aja lu orangnya. Dia pembantu juga. Beda. Ya, Mas. Beda. Oh masak deh hari ini. Beda hari ini kagak masak, Mas. Gimana kalau kita makan di Di luar. Kamu mau makan apa? Hah? Ada sop kambing, ada soto sulung, apa mau makan somai atau bakso? Wah, Mas lagi banyak duitnya. Asik, makan enak. Ya, aku bukannya lagi banyak duit, tapi kita makan itu loh di hajatannya si Bekti. Kita kan diundang. Ih, dasar masuk kere. Norak banget sih. Masa mau makan aja mesti ke kondangan dulu? Mas, lagian kondangan itu duit. Ya pakai duit beda, ini duitnya 2000. Dengan 2000 perak kita bisa makan sepuasnya di hajatannya si Bekti. Ah, kalau perlu pulang bawa kantong plastik. Aduh, malu-maluin banget sih jadi orang. Nggak punya harga diri banget sih. Masa pakai 2000 perak? Ya, serah kamu. Mau ikut apa enggak? Aku sih ganti-ganti dulu, terus ambil amplop. Dasar kere. Leha, cepet dong nih, keterat nih. Ah, Iya bentar deh, nanggung. Ini lagi pakai lipen. Lipen. Oh, sepatu kecil kali. Terserah dia aja. Aduh, tangan gua kotor. Tangan gua. Cuci tangan. Diam, diam. Ya, jangan berisik. Lah, ngapain lu masuk ke orang maling? Rumah lu kan? Ih, gara-gara lu gue pulang begini, bugil. Ih, boleh gila. Gara-gara lu kali, gue udah nungguin dari tadi gitu kayak orang bego. Emang gue pembantu lu, nungguin lu seharian. Lo jadi laki, jangan takut sama bini. Siapa bilang? Oh, mana ada bule yang takut sama bininya? Eh, nggak usah ya. Oh ya udah, ngebuktiin aja. Coba kita lihat. Ah, ini dia nih. Mami mau pecat bayaran aja. Ah, katanya lu gak takut sama bini, sama aja kayak kucing lihat anjing lu. Patetik. Pasti bule ini yang ngajakin keluyuran. Baik, arek orang Surabaya ya, bule dari mana? Bisa jadi ini dia nih yang ngajakin si Hani Robert itu keluyuran itu pasti be. Salahin aja be. Lihat mata aku, ketika saya kepuk tangan, kalian akan tidur. Berisik banget lu, istri. Apa mereka bisa langsung tidur gitu? Iya, mereka kan kena hipnotis gue. Hah? Lo nggak tahu, emang gue bisa gituin. Hah, bener? Iya, lu mah suruh-suruh dia apain pasti diturutin. Oh my God! Oh, hebat, hebat. Ya, biasa. Oh, Mama coba. Ini, bagaimana bisa suruh mereka apa? Ya terserah lu, lo mau ngapain. Wah iya, ini. Ah, suruh mereka ngepel lantai. Ngepel lantai. Ini kan udah bersih kok. Ngapain? Ah, takut nggak bisa ya? Apa deh, gue bisa kali. Ya udah, coba aku ngebuktiin. Halo, halo. Kalian bisa dengar suara aku. Ketika saya kepuk tangan, kalian akan ngebangun dan lihat lantai sangat kotor, sampah di mana-mana, dan akan segera membersihkan semua. Ya? Wah, kotor lagi. Yang motor-motor yang lu. Situ, babe, situ, babe. Iya, gua tahu.